بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الوارد إما منة وإما فتنة. منة إذا أثمر أخلاقا مرضية، وفتنة إذا أثمر أخلاقا دنية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير البرية. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد مرشد الأمة، وعلى آله وأصحابه والذرية، ومن سلك طريقه السوية، أما بعد. Yang kita hormati, kita cintai para habaib dan para ulama, muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Puji syukur setinggi-tingginya kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini Allah kembali mengumpulkan kita, mempertemukan kita di majlis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat dan zuriyah beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة العشرون بعد المئة الثانية من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. Hikmah yang ke-220 dari Al-Hikamil Athaiyah. Berkata Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarih. لا تزكين واردا لا تعلم ثمرته، فليس المراد من السحابة الأمطار، وإنما المراد منها وجود الأثمار. Artinya, janganlah engkau menganggap bersih akan suatu warid yang tidak engkau ketahui buahnya. Maka bukanlah yang dimaksud dari adanya awan itu hujan. Hanya saja dimaksud daripada awan itu adalah adanya buah-buahan. Itulah terjemahnya hikmah yang ke-220 ini. Para muhibbin rahimakumullah. Beliau mengatakan, jangan engkau menganggap bersih akan suatu warid. Nah, warid itu artinya adalah ما يرد من الله على القلب من الخواطر المحمودات والكشوفات والفتوحات. Yang dinamakan warid itu adalah sesuatu yang datang dari Allah atas hati, daripada geritik-geritik yang terpuji, daripada kasyaf-kasyaf dan keterbukaan-keterbukaan. Itu dinamakan dalam istilah sufi adalah warid. Jadi ada geritik hati kita handak baca Quran. Nah, itu ngarannya namanya warid. Ada geritik hati kita handak basadakah, itu namanya adalah warid. Ada hati kita bageritik handak silaturahim, nah, itu namanya warid. Setiap ada geritik-geritik hati yang terpuji, itu dinamakan warid. Dan lagi termasuk warid ini jua adalah والكشوفات والفتوحات. Kasyaf. Kasyaf. Artinya orang itu diberi Allah kasyaf sehingga mengetahui sesuatu-sesuatu yang ada di belakang sesuatu. Nah, futuhat ilmu-ilmu laduniyah, yang termasuk itu adalah futuhat. Jadi umpamanya kita tahu bahwa daun ini adalah berkhasiat, nah, untuk menyembuhkan penyakit ini. Nah, itu adalah kasyaf. Datang dalam hati kita dari Allah bahwa daun itu menyembuhkan, obat sakit gigi umpamanya. Nah, itu kasyaf. Dibukakan oleh Allah rahasia daun itu. Nah, apa yang ada dalam geritik hati seseorang kadang-kadang bisa dibukakan oleh Allah hati kita sehingga tahu geritik hati orang itu. Nah, ini kasyaf. Nah, itu disebut jua warid tadi, dalam istilahnya warid. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itu selalu datang dalam hati kita, geritik-geritik kebaikan, mengetahui sesuatu yang ada di balik sesuatu, mengetahui sesuatu-sesuatu yang dirahasiakan Allah bagi orang banyak, itu disebut warid. Nah, maksud daripada pengarang Hikam ini adalah la taj'alil warida dalila qurbika minallahi ta'ala wa hubbihi ilaik ma lam ta'lam thamaratah. Janganlah sekali-kali engkau menjadikan warid tadi sebagai dalil kedekatan engkau dari Allah dan kecintaan Allah kepada engkau, selama engkau belum mengetahui buahnya itu warid tadi. Kita misal diberi Tuhan kasyaf sehingga tahu apa yang akan diucapkan orang. Ada orang datang kepada kita, orang tu handak berhutang duit. Duduk, masuk ke rumah. Belum lagi bepandir, kemana berhutang duit kah? Kasyaf. Nah, kena berhutang duit kah? Belum bepandir lagi. Nah, itu kasyaf. Atau geritik-geritik hati yang terpuji. Di hati ini kada ada geritik handak buat maksiat, kada ada. Selalu datang geritik baik. Handak sembahyang, handak puasa, handak bersedekah, handak baca salawat, handak baca Quran, handak nuntut ilmu, segala geritik nang baik-baik haja datang. Nah, warid semacam itu jangan dijadikan dalil dekatnya engkau dari Allah dan cintanya Allah kepada engkau selama engkau belum ketahui buahnya itu warid tadi. Jangan merasa, wah, aku ini dicintai Tuhan nih. Napang aku diberitahu Tuhan, kawa membaca hati orang. Jangan itu. Aku ini dicintai Tuhan nih, napang geritik hatiku nih handak baik aja. Nah, jangan beanggap demikian. Selama belum tahu lagi buahnya itu warid tadi, belum tahu lagi buahnya kasyaf itu, belum tahu lagi buahnya geritik-geritik baik itu. Li'annal murada bil waridi samaratuh lal waridu zatuh. Karena yang dimaksud, yang dikehendaki dengan warid itu adalah buahnya, bukan warid itu sendiri. Warid itu bukan dimaksud. Yang dimaksud itu adalah buahnya. Nah, buahnya. Tadi beliau mencontohkan bahwa dari awan, awan yang bergumpal-gumpal di langit itu, itu bukan dimaksud adanya hujan. Adanya hujan. Tapi yang dimaksud itu adalah berbuahnya pohon-pohonan, berbuahnya tumbuh-tumbuhan. Itu yang dimaksud. Banyak hujan yang kada membuahkan apa-apa, bahkan membinasakan. Hujan ari. Nah, ini laksana warit, hujan ari. Akhirnya matian puhun, banjir, tanam-tanaman tinggalaman. Jadi dimaksud dengan awan itu bukan hujannya, tapi membuahkan tumbuh-tumbuhan itu, pohon-pohonan itu. Nah, sama dengan warit tadi. Geritik hati handak baik, dibukakan Tuhan rahasia-rahasia makhluknya. Itu bukan itu tujuannya, tapi yang dituju adalah buahnya dari itu, buah dari itu. Bukan itu semata, bukan itu zatnya, lal waridu zatuh. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kita dibukakan Tuhan hati nuntut ilmu misalnya, nuntut ilmu. Jangan itu dijadikan dalil aku ni disayangi Tuhan. Napa hatiku ni katuju nuntut ilmu. Jangan. Selama belum tahu buahnya lagi. Nah, aku dimudahkan Tuhan mempaham ilmu, pahapalan banar. Jangan dijadikan dalil tu Tuhan sayang lawan kita, lain. Lain dalil bahwa itu artinya kita dekat lawan Tuhan, lain. Idza auradallahu alaikal warida wa athmara akhlaqan mardiyah wa tasallukan bi ahkamis syariah syar'iyyah fahuwa dalilu qurbika minallahi ta'ala wa hubbihi ilaika wa huwa minnatun azimatun minallahi ilaika. Apabila mendatangkan Allah atas engkau akan warid tadi, diberi Tuhan kita kasap tahu rahasia urang, diberikan Tuhan kita geritik-geritik hati yang selalu kebaikan, diberikan Tuhan kita ilmu-ilmu warid, dan membuahkan itu warid, membuahkan itu warid akan akhlak yang diridhai Allah, sejalan dengan hukum-hukum syariah. Nah, itu hanyar bisa dikatakan, baru bisa dikatakan itu dalil bukti dekatnya engkau dari Allah, dalil kecintaan Allah kepada engkau, dan itu merupakan anugerah agung dari Allah kepada engkau. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, kita diberi Tuhan geritik hati yang bagus, semuaan bagus geritik hati, kadada handak maksiat. Lalu itu menumbuhkan, membuahkan akhlak kita yang terpuji. Akhirnya kita jadi akhlak terpuji. Dulunya kita sumbung, sekarang jadi tawadu. Dulunya kita ria, sekarang ikhlas. Dulunya kita ujub, sekarang kita melihat bahwa itu adalah anugerah Allah. Dulunya kita kikir, sekarang jadi pemurah. Dulunya kita kada suka sembahyang sunat, sekarang ketuju sembahyang sunat. Nah, itu buahnya. Nah, bila warid itu berbuah demikian, nah, berarti sudah bisa dijadikan bukti bahwa warid itu adalah dalil dekatnya engkau dari Allah dan cintanya Allah kepada engkau. Dan itu anugerah agung yang diberikan Allah kepadanya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi bahasa nyamannya kita terbuka hati nuntut ilmu. Itu baluman lagi kawa diulah dalil Allah cinta. Balum kawa lagi diulah dalil bahwa dekat dengan Allah. Tapi bila sudah kita kawa maamalkan ilmu yang didapat ini, nah, itu hanyar kawa diulah bukti dekat kita lawan Allah, cinta Allah kepada kita. Nah, hanyar kawa. Karena ilmu-ilmu nang datang kepada kita itu bisa disebut dengan warid tadi. Belum bisa dijadikan dalil. Urang nuntut ilmu tu kekasih Allah, beluman lagi. Tapi kalau sudah inya bisa maamalkan ilmu yang didapatnya, nah, perasaannya semakin dekat dengan Allah, selalu ingat kepada Allah, nah, itu hanyar kawa diulah, bisa dibikin dalil bahwa Allah cinta kepadanya. Para muhibbin rahimakumullah. وإذا لم يثمر ذلك بل أثمر أخلاقا ذميمة كالكبر وطلب الدنيا والجاه والرئاسة والرياء، فهو ابتلاء وفتنة من الله تعالى عليك، ودليل طردك عن بابه وبغضه عليك. Apabila itu warid tidak membuahkan demikian, bahkan membuahkan akhlak-akhlak tercela. Geritik hatinya ini selalu baik, bahkan diberi Tuhan kasyaf tadi, tahu isi hati orang, tahu rahasia di balik daun pisang, tahu rahasia di balik daun sirih, tahu rahasia di balik batu ini, batu itu. Nah, rahasia. Bahkan misalnya bisa tahu Ismullahil A'zam, tapi tidak membuahkan seperti demikian tadi, bahkan membuahkan sebaliknya, akhlak tercela. Karena inya merasa banyak tahu kebaikan, merasa banyak tahu rahasia-rahasia, lalu akhirnya dia sombong. Nah, akhirnya dia sombong, dia gunakan itu untuk mencari dunia, dia gunakan itu untuk mencari pangkat kedudukan, dia gunakan itu untuk mencari perhatian manusia. Nah, itu warid tadi, itu cobaan dan fitnah dari Allah kepada engkau, dan itu dalil terusirnya engkau dari pintu Allah dan marahnya Allah atas engkau. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nya kasyaf, tahu isi hati orang, tahu nang di dalam mana, nang kada kelihatan matanya, tahu itu isinya anu. Nah, itu sebenarnya warid. Tapi itu dijadiakannya untuk mencari dunia. Nah, dijadikannya untuk kesombongannya. Nah, itu warid tadi yang sebenarnya dari Allah itu menjadi bala lawan seseorang. Bahkan itu bukti dia terusir dari pintu Allah dan marahnya Allah atasnya. Para muhibbin rahimakumullah. ألا ترى إلى موسى السامري فقد أطلعه الله عليه ما لم يطلع عليه غيره، فكان فتنة له في دينه وعقيدته، وكذلك بلعام بن باعوراء. Apakah engkau tidak tahu kepada Musa As-Samiri? Musa As-Samiri. Ini semasa hidup lawan Musa, Nabiullah. Zaman itu ada beberapa Musa. Ada Musa Nabi alaihi salatu wassalam, ada Musa As-Samiri. Musa As-Samiri ini pun lahir di zaman kekuasaan Fir'aun yang memberlakukan undang-undang bila lahir anak laki-laki dibunuh. Karena Fir'aun dapat petunjuk dari para ahli nujum bahwa kerajaan engkau akan direbut oleh seorang laki-laki. Nah, sehingga keluar peraturan Fir'aun, bila ada perempuan melahirkan anak laki-laki, bunuh. Di saat itulah lahir Musa As-Samiri ini. Lalu ibunya meletakkan Musa As-Samiri di dalam guha supaya selamat. Letakkan dalam guha. Allah memerintahkan Jibril alaihi salam untuk memelihara Musa As-Samiri ini. Sedangkan Musa nabi kita, nabi Bani Israel, Musa demikian jua. Lahir di masa itu jua. Akhirnya, nah, dipelihara oleh Fir'aun. Jadi Musa Nabiullah dipelihara oleh Fir'aun, sedangkan Musa As-Samiri dipelihara oleh Jibril. Nah, Jibril. Datang kena Jibril merawat itu Musa As-Samiri. Kalau nya handak susu, nah, diisapnya telunjuknya nang ini keluar susu. Kalau nya handak madu, diisapnya sebutingnya keluar madu. Si Samiri nih, kalau handak banyu putih, air putih, isapnya ini keluar air. Jadi di jari-jarinya macam-macam ada keluaran. Musa As-Samiri. Sungguh Allah memberitahu atas Musa As-Samiri sesuatu yang tidak Allah beritahu atasnya selain As-Samiri, maka itu menjadi fitnah bagi Samiri pada agamanya dan akidahnya. Nah, beberapa tahun dipelihara oleh Jibril As-Samiri ini, sehingga dia bisa melihat Jibril dan kudanya Jibril. Jibril kalau turun ke bumi bakuda. Nah, sehingga melihat akan kuda Jibril dan Jibril. Dan melihat Musa As-Samiri ini bakas telapak kaki kuda Jibril. Bakas telapak kaki kuda Jibril. Dan diberi Allah pengetahuan si Samiri ini bahwa bekas telapak kaki kuda Jibril itu bila diletakkan pada suatu benda mati jadi hidup. Nah, itu Musa Samiri aja nang tahu, diberi Allah ilmu itu. Bakas telapak kuda Jibril bajalan tuh. Bakas telapak tanah, tanah bakas telapak kaki kuda Jibril. Allah beritahu Samiri bahwa kalau itu diambil, dia letakkan ke mana pun barang mati jadi hidup. Nah, ini ngarannya warid nih, ini warid. Warid. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Begitu Nabi Musa alaihi salam diperintahkan Allah untuk munajah. Munajat. Ditinggallah pengikut Nabi Musa. Musa berangkat khalwat. Disuruh Nabi Harun menjaga umat ini. Nah, di saat itu Musa As-Samiri ini membikin patung anak sapi. Anak sapi ijla. Patung anak sapi dibikin, diulah ulih Samiri. Jadilah anak sapi. Ada yang mengatakan dari emas. Diulah anak sapi. Samiri tahu bahwa tanah bakas telapak kaki kuda Jibril itu bila diambil, diletakkan kepada benda mati jadi hidup. Nah, jadi begitu tahu Samiri demikian, diambilnya tanah bakas telapak kaki kuda Jibril tadi, dimasukkannya ke dalam rongga itu patung anak sapi tadi, maka jadi hidup. Nah, jadi hidup. Lalu ujar Samiri, inilah Tuhan kita nang sebenarnya. Udahannya Tuhan, napa anak sapi, patung bisa bepandir, bisa bersuara. Inilah Tuhan kita. Nah, akhirnya banyak pengikut Nabi Musa yang dulunya menyembah Allah, termasuk Samiri sendiri, pengikut Nabi Musa. Gara-gara ini akhirnya jadi menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Musa Samiri itu warid yang diberikan Allah kepadanya menjadi fitnah, nah, menjadi kerusakan pada dirinya dan pada orang lain. Jadi kada mesti baik. Sesuatu ilmu rahasia yang diberikan Allah itu belum tentu baik bagi seseorang. Tergantung apa kena buahnya. Bila mendekatkan dirinya kepada Allah, berarti itu dalil bahwa dia dicintai Allah. Tapi bila mana itu macam Samiri tadi, itu dalil bahwa dia terusir dari pintu Allah dan dapat kemurkaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, demikian halnya Bal'am bin Ba'ura. Ini pun di masa Nabi Musa alaihissalam. Ini salah seorang waliullah kabir, waliullah besar. Nah, Bal'am bin Ba'ura ini langsung mengaji Taurat dengan Nabi Musa. Langsung mengaji Taurat dengan Nabi Musa. Selesai mengaji Taurat dengan Nabi Musa, nah, Bal'am pulang, bulik kampungnya. Diberi Allah si Bal'am ini Ismul A'zam. Sehingga bila dia berdoa, kabul. Nah, ini warid nih. Ini ngarannya warid. Tahu Ismullahil A'zam. Bila disebutnya nama Allah itu, minta apa pun diberi oleh Allah. Nah, jadi si Bal'am ini mujabad dakwah, apapun yang dimintanya dikabulkan oleh Allah karena diberi Allah tadi Ismullahil A'zam. Nah, datang perintah Nabi Musa karena Allah memerintahkan Nabi Musa untuk memerangi kampung yang di mana Bal'am berada di situ karena orang kampung di situ menyekutukan Allah. Nah, Nabi Musa mengirim utusan bahwa kalau kampung itu kada beriman kepada Allah, kami akan serang dengan pasukan kami. Sampailah habar ke kampung Bal'am bahwa kampung ini akan diserang oleh Nabi Musa dan pasukannya. Nah, orang-orang musyrik di kampung itu datang kepada Bal'am. Ayu pang Bal'am, cam kabul doa. Cam bila berdoa pasti kabul. Doaakan pang supaya Nabi Musa itu lawan tentaranya kalah melawan kita. Bah, jar Nabi Musa, kada kawa, Nabi Musa tu guruku. Aku Taurat di Nabi Musa malajari. Dan itu Musa ajarannya bujur, mentauhidkan Allah. Kita ini nang salah, di kampung ini nang syirik. Nah, lalu orang kampung ini bila datang kepada Bal'am selalu banyak memberi hadiah-hadiah permata emas kepada istrinya Bal'am. Ini datang sakarung bawa emas. Nah, datang sedemikian babalas perhiasan. Jadi lewat bini. Nah, akhirnya bini Bal'am ini yang menggoda Bal'am. Doakan ja, kada apa-apa jua jar nang bini, sekali-sekali. Doakan Bal'am itu. Soalnya emas sudah banyak, perhiasan banyak diberi orang tuh. Nah, akhirnya Bal'am ini dengan Ismul A'zam yang diberikan itu mengetahui. Kada mendoakan, kada. Cuma mengetahui kayak apa cara supaya bisa kalah Nabi Musa dan pasukannya itu. Nah, Allah memberikan ilmu pengetahuan kepada Bal'am bahwa pasukan Musa itu bagaimanapun kuatnya, banyaknya, tapi bila ada satu orang yang berzina akan kalah. Nah, Bal'am tahu itu karena ada Ismul A'zam tadi. Nah, Bal'am tahu. Bila Nabi Musa dan pasukan ini menyerang, di antara pasukan yang sekian ribu itu ada satu orang yang berzina, akan kalah. Nah, jadi begitu datang orang kampung Bal'am ini kepada Bal'am, nah, kayak apa jua Bal'am ini, parak sampai dah Nabi Musa dengan pasukannya menyerang kita. Ujar Bal'am, kada usah lalakian nang turun menghadapi, binian aja menghadapi sana. Pasukan kita kampung ini kada usah laki-laki, kada usah membawa pedang, kada usah membawa senjata, bini-bini kita turunakan menghadapi pasukan itu. Nah, kisahkan Bal'am pengetahuan Bal'am itu. Nah, akhirnya begitu datang pasukan Nabi Musa ini, bebinian nang menyambut kedatangannya itu. Kada pasukan perang, kada. Nah, bini-bini menari-nari macam-macam. Tentara disambut menari-nari. Akhirnya ada satu pasukan Nabi Musa ini yang menarik seorang perempuan itu, membawa ke dalam kemah dan melakukan zina. Nah, hanya satu itulah akhirnya pasukan Nabi Musa dikalahkan oleh pasukan kampungnya Bal'am yang musyrik itu. Nah, Allah marah kepada Bal'am. Allah marah kepada Bal'am. Allah cabut ilmu Bal'am. Allah cabut makrifatnya Bal'am. Akhirnya mati dalam keadaan kehilangan iman dan makrifat. Nah, ini contoh bahwa warid itu belum tentu membawa kebaikan kepada seseorang. Kita tahu Ismul A'zam, kita tahu segala ilmu rahasia, belum tentu baik bagi kita. Barangkali jadi fitnah, barangkali menjadi kerusakan bagi diri kita. Nah, itu yang dimaksud oleh Imam Ahmad Ibnu Athaillah, "La tuzakkiyanna warida." Jangan kau anggap bersih itu warid bila mana engkau tidak tahu lagi buahnya. Nah, kalau sudah warid itu membuahkan akhlak yang mulia, membuahkan mengamalkan hukum-hukum syariat Allah, nah, hanyar dikatakan bahwa warid itu bersih. Warid itu tanda dekatnya kita dengan Allah, tanda cintanya Allah kepada kita ini. Jadi warid itu hanya sekedar risalah. Nah, warid itu hanya sekedar utusan, pembawa barang, pengantar cahaya, itu warid. Nah, jadi baik, waridnya baik karena geritik-geritik kebaikan, ilmu-ilmu yang rahasia. Tapi jangan engkau anggap bersih untuk diri engkau sebelum engkau mengetahui buahnya itu warid tadi. Siapa tahu jadi Samiri tadi kena. Nah, siapa tahu jadi Bal'am bin Ba'ura itu. Ini kedua-duanya akibat warid. Akibat tahu ilmu-ilmu rahasia. Akhirnya digunakan untuk kepentingan-kepentingan dunia, untuk kepentingan-kepentingan kedudukannya. Akhirnya jadi fitnah dan bala bagi dirinya sendiri. Nah, kemudian hikmah yang ke-221, insya Allah. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه سلموا تسليما. اللهم صل وسلم.